Nanapoy nag-comment dre oh. Ana siya oh. Lolo nimo. Sama na imong ulong. Naopalwa. Ha? Unsay naopalwa? Taro nga daw na imong comment sabi kay murag di jud nato masabtan ba? Unsay naopalwa? Unsay bot pasabot nimo nga palwa? Unya naopalwa. Kabalok kang tinuod nga palwa kani o. Kani, mao ni tinuod na palwa. Mao ni tinuod nga palwa sa lobe. Oh, tantawad akong ilong og ang palwa oh. Naopalwa ba? Oh, kadako ra kay ning palwa nya kani ang ilong kataasan na. Kung mag-comment kani ka, taro nga po na imong comment dira. Di kay magpatataka kag comment nunya di na halos masabtan. Basig unalan ti kaning palwa nga kung gidalang buanga ka. Taro nga na imong comment dira ha. Naopalwa, basig na. Nanapoy nag-comment dre oh. Ana siya oh. Lolo nimo. Sama na imong ulong. Naopalwa. Ha? Unsay naopalwa? Taro nga daw na imong comment sabi kay murag di jud nato masabtan ba? Unsay naopalwa? Unsay bot pasabot nimo nga palwa? Unya naopalwa. Kabalok kang tinuod nga palwa kani o. Kani, mao ni tinuod na palwa. Mao ni tinuod nga palwa sa lobe. Oh, tantawad akong ilong og ang palwa oh. Naopalwa ba? Oh, kadako ra kay ning palwa nya kani ang ilong kataasan na. Kung mag-comment kani ka, taro nga po na imong comment dira. Di kay magpatataka kag comment nunya di na halos masabtan. Basig unalan ti kaning palwa nga kung gidalang buanga ka. Taro nga na imong comment dira ha. Naopalwa, basig na.